Jadi seorang santri itu adalah keinginan saya sendiri sejak dari lahir. Menjadi orang yang berguna bagi masyarakat, bagi agama, dan juga bagi bangsa. Memperbaiki dari perbuatan sayang sendiri, sangkan jadi jalma, karena yang namanya jadi jalma. Tapi mungkin setelah menikah kan baru itu namanya jalma. Motivasi saya sebagai santri, 1. Ingin menjadi anak soleh. 2. Ingin mengetahui ilmu agama Islam. 3. Ingin menguatkan iman Islam. Abdi hayang jadi santri sabab hayang ngabebenar hirup, yang hirup sangkan bener nggak hari hirup geus bener mah geus bisa dipikirnya aku Gusti Allah. Motivasi saya menjadi seorang santri yaitu ingin tahu tentang masalah agama, sabab dulu saya nggak tahu, sekarang alhamdulillah jadi tahu ya, walaupun sedikit juga. Ingin menjadi laki-laki yang benar, karena laki-laki itu calon pemimpin di masa yang akan datang. Masih saya mondok, yaitu ingin memperdalam ilmu agama dan meneruskan perjuangan para ulama. Awal mula orang mondok, kahiji pilihan terlahir di kolot. Soalna sekolah kebener. Dulu yang keduana pilihan terlahir di kolot mah. Ngan tapi ulah gawe cek kolot. Hiji-hijina mah santren. Ari urang mah hiji hayang ngabebener awak. 2 nya rek ngeusan gitu bisa. Karena hayangan urang baheulana. Jadi naon bae masalahna hadapi. Santri motivasi pikeun neruskeun perjuangan ulama sareng tekad abdi anu tos bulet dina hate. Sebab santri itu Mustafa manusia terpilih dan yang terpilih. Hal yang tidak bisa dilupakan ketika menjadi santri adalah segala bareng, bobo bareng, makan bareng, ngaji bareng, renungan bareng. Kenangan loba nu di pasantren carita urang baheula. Hiji, cariosan guru eta sangat penting jeung moal bakal kurang dipohokeun. Kadua, kekocakan para santri. Katilu, kekocakan ece-ece anu parantos naonnya nitahan urang di baheula pasti inget ku urang saha wae. Paling berkesan yang saya tidak akan lupakan yaitu ketika saya BAB dan teman saya ada di dalam kamar mandi itu sendiri menemani saya selalu setia. Santri ketika pasaran sabab ngalugutna siga kilat waktuna anu begitu singkat ngarti bodo amat. Orang bisa hirup kebersamaan yang bisa dilupakan. Anu moal dipohokeun ke orang di mana orang geus lulus eta keur sisiwa bareng di kelas tah eta paling berkesan yang moal bisa dipohokeun. Santren, hal yang tidak akan saya lupakan ketika menjadi santri adalah ngantri jamban. Karena di rumah itu nggak bakal ngantri. Kenangan di pasantren, aduh loba. Tapi nu paling berkesan gitunya damel jeung wa eta we. Kesan yang tidak bisa dilupakan ada namun tidak bisa diungkapkan. Perebut jamban, nyeter jamban, ngantri, makan bareng, dan yang paling berkesan
ketika ada yang bilang jorang-jorang kayak gitu, aku sih paling tulalit pertama kali masuk, malah nggak senyum sama sekali. Sare bari tata ranjang, makan bareng sama santri di Eblek, mandi bareng sama santri. Loba lah bukan apa. Satu hal yang tidak akan dilupakan waktu saya mondok diantaranya yaitu ngaliwat bareng nyangan suluna mandi hese jeung kulit lah. Ada tahajud tuluy nundutan bareng. Ketika bangun Desember cai kuat. Hal yang saya tidak akan pernah lupakan ketika kebersamaannya, makan bareng, minum bareng, sarebun bareng, kemana-mana bareng, bahkan heureuina pun mual sampai pokok ila yaumil kiamat. Hal yang tidak bisa dilupakan yaitu ketika berbuka puasa dengan 2.000 tapi dapat segalanya. Makan dengan daging ayam, sabab tekauk micep langsung dikauk. Sare pakai helm terus makan bersama di Eblek anu sakitu leutik ku 14 jalmi. Terus nanti jamban nanti sakitu lilana ge sampai katinggalan jamaah terus sok paling sok gagaro-gagaro. Ya bisa aku jadi santri nurul kuda anu kenangan anu moal bakal dibawakan kusim keringnya tak palbah urang kobong hiji dah dina waktu eta teh palbah rek magrib urang teh endek mandi diporosotkeun handukna eta teh usap mang bola si Agung ning siripat urang eta teh direjang ku jelema eta anu mediona teh si ajau pokona mah ono sampai kairah bae ge moal dipohokeun sabab eta teh meni begitu spesial moal aya lamun urang teu mondok pokona mah moal manggih kenangan nu kitu pokona mah terus di dina nalika urang deuk ngaliwat pokona mah kastrona teh arareueuh Kita Bukhari karena banyak sekali amalan-amalan yang selalu wa ijazahkan. Ya, karena juga itu menurut saya paling rumit. Guys. Alfiah. Karena banyak yang bilang itu Alfiah seolah-olah paling rumit di antara kitab-kitab yang lain. Tapi ternyata memang benar kenyataannya rumit, bos. Sorop sabab lieur pikirna. Kita anu paling berkesan nyaeta dimulai sapina sampai ka ayeuna. Nah, nyaeta nu paling berkesana ketika aya bahasan loba malaweungna dina ilmu fikih mah jadi bikin penasaran tah dirinya resepkan ilmu fikih. Berhadiah atau qori sabab nutak ngatik angka jeung harta nu can kudu aya. Kitab anu berkesan nyaeta kitab anu geus pernah diaji kitab tasrifan. Nah, sabab alasanna sabab berkesan teh dina nalika keur nasibna bisa dikumahakeun kitu nada-nadana. Nah, jadi resep berkesan pokok. Kitab yang paling berkesan cek abi mah Alfiah. Soalna dina Alfiah mah diterangkeun dina bait kahiji teu meunang, tapi engke ujung-ujungna mah meunang. Kita mulai lagi sabab nya lieur gitu diterang aja untuk sare bae lah. Ulin bae paling berkesan dalam saya dalam mengaji kita yaitu kitab Alfiah. Mengapa? Karena di dalam mengaji kitab Alfiah kebanyakannya saya nulis. Kitab yang paling berkesan untuk saya selama mondok di sini adalah kitab Uqudul Ijen. Sabab anu ngajarna rame, muridna beuki rame, geus karolot kabeh, geus warayah kabeh. Kitab Uqudul Ijen
karena entah kenapa lihat orang-orang yang udah ngaji Ukudulijen itu pas ngajinya rame terus, tapi kelas kita mah enggak rame. Kitab Kifayatul Awam, karena di sana kita diajarkan untuk berlogika. Kitab Alfiah, karena di sana banyak sekali cerita baik itu suka maupun duka. Menurut aku sih kitab usul fikih. Karena apa? Karena dari usul fikih kita bisa bertoleransi, membuka pikiran sehingga tidak gampang menyalahkan orang lain. Kitab anu paling berkesan bikin orang Alfiah, karena dina Alfiah aya bet la akudul jubna anil haidai walau tawala cumarola dai benar obat nepi ka moal poho. Kitab anu loba berkesan itu Alfiah orang. Kitab yang paling berkesan menurut saya adalah kitab Alfiah, karena mengaji kitab Alfiah ada susah dan ada senangnya, kita lalui bersama. Orang ayeuna ngaji di pesantren teh, kitab anu paling berkesan ku urang teh nyaeta kitab Ukudulijen. Soal kitab Ukudulijen teh dina nalika ngajina teh urang sok teradek cicing pokona mah. Lain teradek cicing awakna, pokona mah nu handapna urang teradek cicing sababna anu ngajarkeun teh mah bola kok ajak bener pokona mah menggugah selera pokona mah. Mang bola teh ngajarna teh terlalu barbar nu ngajarna. Selamat Hari Santri Nasional. Selamat Hari Santri Nasional. Selamat Hari Santri Nasional. Selamat Hari Santri Nasional tahun 2020. Selamat Hari Santri Nasional yang ke-6. Hari Santri Nasional. Kitab Alfiah, Kitab Bajuri, Selamat Hari Santri. Selamat Hari Santri Nasional tahun 2020. Selamat Hari Santri Nasional 2020. Selamat Hari Santri Nasional. Selamat Hari Nasional. Selamat Hari Santri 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 Nasional. Hari Santri Nasional. Selamat Hari Santri Nasional tahun 2020. Selamat Hari Santri Nasional. Selamat Hari Santri Nasional. Alasan apa? Oh, alasan apa? Kenapa makan lagi deh? Ngomong ih. Orang mau bawa di mana? Ih, ada. Motivasi. Oh, karena motivasi kita ngomong langsung baik. Motivasi untuk menjadi santri yaitu harus rajin mandi. Lain jang batu. Ditanya dulu sih. Tuh. Ih, atuh balikan. Kenapa kira-kira? Astaga. Sok ngomong Pak. Ya Allah. Untuk membolang bola. Hari Santri Nasional. Hari Santri Nasional. Selamat Hari Santri Nasional. Hari Santri Nasional. Ngomong. Sok.
Santri